Eng nei Ausstellung an de Gäng vum LG. Där kënnt dës Ausstellung nach bis den 21 Juni vun zwou bis 5 wärend de Schouldeeg ukucke kommen. Mär hunn eis mat der Kënschtlerin ënnerhalen. D'Martine Koch, eng fréier Schülerin aus dem LGE, wat zu Düsseldorf Konscht studéiert huet, huet eisen Ausstellungsraum an en Aquarium verwandelt. Mir hu si gefrot, aus welchem Grond si d'Thema vun de Koien an hire Biller gewielt huet. Éischt ass et mol en Thema, dee mech begeeschtert. Ech si mat de Koien opgewuess. Also mäi Papp, hien hat huet selwer doheem e Fëschweier mat ganz, ganz ville Koien. A gutt, zum aneren huet dat natierlech och ästhetesch Grënn. Also sou wierklech alles wat ee brauch, sou Beweegung, sou eng schéi Form, se brénge mer wierklech d'Méiglechkeet fir ganz ganz vill Fuerw och dran ze sëtzen. Dowéinst, ech fannen se och immens schéin Déieren, déi mer eigentlech d'Elementer och brénge fir meng Biller déi ech brauch. An wéi eng Technik benotzt Dir fir Är Biller ze molen? Dat ass alles Ueleg op op Nessel. Ech spachtelen, ech huelen de Pinsel, heiansdo maan ech mol eppes Laséierendes, eppes Deckendes an dat ass meeschtens eppes ganz Aktives. Also ech schubsen da wierklech iwwert d'Bild vu riets no lénks an schëdden do d'Fuerwen hott an Har an et bleift keen Zentimeter a mengem Atelier deen nach onbefleckt ass mat Uelegfuerf. Wéi laang spillt Konscht schonn eng wichteg Roll an Ärem Liewen? Säit ech e Bläistëft am Grapp hale konnt, denken ech. Säitdeem war d'Konscht natierlech e ganz groussen Thema fir mech an ech konnt mech nëmme guer net méi ofhalen ze kritzelen iwwerall hin. An jo, als éischt op klenge Formater gekritzelt, elo sinn ech bei de groussen Toilen ukomm. An Konscht ass fir mech natierlech ganz, ganz wichteg. Also wann ech eng Woch net gemoolt hunn, dann sinn ech op Entzuch an dann geet et mer guer net gutt.